Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igekonya ebintu aho aseli buridigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna bono amabati kurwa siche company aho emesumali y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kurwa siche company aho egati y'ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa boards buna chiricha MDF egati y'ebintu binde ebinge asinse mu y'ebintu by'enyumba nkonya bale mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigicire cy'eche size aho mbabwata chitangi cy'eche size aho nkonya bale boyigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekinge kurwa siche company aho amasi ya mandasi kurwa siche company aho aya yokoruga chichumbi chisukali egati y'ebintu binde byobotumeki All Superstores igababwa tobo korelyo buya chinga tuko bule bintu asetukeye mbabwate customer care ebyego segasigera chi customer buya chinga ki bakogora ebintu igababwate chigali ekyo kigokora obusombi busapi chinga ke kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igobagotoka ime yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu cyokisi asamange bakeresi migwetera se namba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera se namba 0111161502 All Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Muragavomya mwancho muri Getembe TV wirutkeria jumanine chitariki 31 no kugena kwane buna nogo getagotambuka gochaso mwaka ekero tokubara chinza ire tori chigotambuka gochaso mwaka muya wechiri bubere 25 nta kwariganire ase ekionga chinza 10 asenchira yo bwenge nchenga terini nyabuga na koro ensemeriye bimanyerere etore nere Wilson Makuri nakora ase studio ya kabera yogo chikwene nga chibichana Mariogi ngwikira chira senchira yo wekiranu na Abigail Nyanchama kabana ntu ikomoro erito kumanyinga na rari ari abariki baitu bamangana babekire chikambe na gototomera wika aikira SMS itobono korende ngonyeringa mwacho murigira nabo kubwati ayayiga kwetire mitandao yetege jami buna Getembe TV nabo igo Getembe FM gosonye ko bo teri bore goso komenta nabo gotoma ujumbe enge ase namba ite studio ira ase TV yao kabana ntu ikomoro ngumanyinga na rari ari ainekiwe. Kiyo murai wense aganyereire gochase county ya Kisii erigo tambuka omwaka oyo igana kwenda omwaka moya ime county ya Kisii gose amana bamanyi be county ya Kisii ni gobono omoseneta we county ya Kisii omosike Richard Monyonga wetrari uko akanire okwarigani wako chase nyomba yabomenyi bo murai wense ime county ya Kisii gose Kisii State Lodge korengana no musiko nyonga nigate abuna omwaka oyoiga nigobeire go kwene kigwa amakongwa manene mono okobwatwa kwa basaye gose abductions. Korigirira gose bosio boetaro murai wense Dr. William Samoei Ruto ase county ya Kisii ni gobono umuri kyoito Daniel Ontiri abekire chikambi chaye bugatagati bo mucyo bosongo eri korigirira na kwenekyanga narari ari abamenyi bo mucyo bosongo bariganeire umurai wense bosio boetaro yaye umurago borero abuye kigima umwacho murigirerio Getembe TV wonigongo wachire masemo kurwaso bogatagati bomucho bosongo aseto ikiranire kurigirerio igoro ya mariganyo na ndakari agenderete kwenekiwa bosio bwetaro murai wense Dr. William Samoei Ruto asorogongo rwagusi uyokagire goikirana emagoroba ya rero State House osase nyumba y'ubumenyo ya bene y'umurai wense hasi county ya Kisii ari agenderete kwenekiwa hasense meiga ngamo n'umubaro w'abantu yororekanire gokea asonanyira bo kigari chikete bosio wa mariganyo y'umurai wense
manyina bo egati iyo gosemere kwa bamenyi be county ya Kisii abo egati abo basangire negetaseni kya Getembe nkeringa chingagi chienkwa nayo marayo wense manyina bo abamenyi be county ya Kisii nigo bakwanira gosemere kwa bosio gwetare yo ase basingire na kumuboria kogendereria egati yemereberio gosechi project chiria chiachagete chingagi chietaro yae emetinye tato yaitire ase rogongo rwa Gusii ayo negati yari atogenderete okubwatiria kurwa sense meiga ase turagenderera gukomanya buna ragenderera gwatika boigoro yemereberio iga asa mangana maya aitare bosio urubadregete seni kya Getembe kurega ase bogatagati bumucho bosongo meye county ya Kisii ritere nenguruko Daniel Muntiri na omwanche omore ni gontete ngoru kingoire baka ase county ya Nyamira ase bono e county yu egase karibu sana haya omo ba karibu baneria omo baire bwangu baro kemangana ngana kiale no yakarumwa digare gamba mwakishwa bati ase county ya Nyamira omoswa cherusha momanyi omobunge webunge ya North Mogirango chef Josh Nyamwanya chinko ekara omoyegoyo Ndeno moko sana ikegera igasi mwakorire ya Kisii culture negasi ya muhimu sana ikiagera nonya na masomo twanyorira igarero na masomo ito tutanyorete arache gusira abantu baitu mbacha kumanyanga ngaito arwete naende amangana ito ngakiarenge igonta tukubakera ngambia mono sana Josiah and the team elimoro tete mupange na bali mwezi p mwa participate abange na bali mwana okie binto bali ebie abanya okiga iga chinkore na abange na bali ngali bagwata Mario goyeke Gusii na akirembia mono sana kera mwatoso mbiriga se nyinge abantu baminto Gusii no muntu rengo muntu mungaini na inendo tagete gatoga ndera ko babangaini to base gutigara magega bigendo kiagara twachaiga rero nase ngenjo namanyete nga ekera Josiah ndetinga abantu beto konyora na bari tosemanie ajenga tebatigangiche ekera ngukagaiga ninse migwe na ende nyare kotwara chisemi na echi wisdom chirimo konga ilinde gasi to kora ya toka nganto kwate obungaini to kora abantu bakeni gasi egasi to kora ya Kenya ne gasi enkong tutanyolete abantu une timu yeyo tobwatisia muntu moto kunyara kora gasi bego kole na kikiagera to bakabanga to wo chagaiga n'abana abaminto bonsi bara abari Kisii n'abantu bari abanene batengenderete chi company che serikali nkwewa bande mbaberesa agaiga chiloni bakorwa na abantu batamanyire korwe kinyoro kya mwasi kikotoka ewodi ya Kitutu Central ebunge gose nigo bono bachete na kuiba chitabu cha mache chachagetu gose moradi ochagetwe no mubunge we rogongo ro moske Anthony Kibagendi Tangoro kukerwa Judith chano machifu kia mwasi aiga secretary application ya Kingu iskure korwa kia mwasi primary wana gaiga to umeraniri ama n'abanyakumiro asinge kurigereria okongwa chitaiga umuradi noro chitaiga ukabekwa iga singe kuganikwa abananchi bagaiga basabita amache umujumbo ito Anthony Kibagendi akerwa asinge yebirero bya chitasari na agakora umuradi w'ibwa amache agatubikira amache bino muroche mayana ntubwata amache gaiga atari amache yo gusira ara amache ara orero so ekero muradi yo begetu abananchi mbakonyerete bakabakusana lakini nenda asingenja babegu bandi baro babata mangana abo batari ko wakune ibintu byakorekanire nabo korera nk'umuntu nachitaye go mwalifu agachakana chamacha Tamarieta Nyamwembe Frederick Morias egonde omokonyi bumunyakirwa ase skuru ya Kiamwasia igo twakumiria semambie ya rero kubuka na konyora ngakero mu watchman yasogeta asini nigo konyore chaye yaye omuntu nde ubwate kirenge kebe ochire osaliria mache ga igo rusiri chitap nabo igo bunire pipe iria gasokia mache ekene kerengererie kebe na ndekie
ugucio konene singenja macha ya tokonyira ise community lakini abantu batwarire kerengereri kyoboriri gocha gusaria macha na macha ya gagokonya abana be skuru gaiga akonya ne community collection point gaiga na abantu ba minto konyamba bigita macha ya bagutumika guchia se mechi yabo na chingaki ekeraba Kenya barubirite guchigotambuka guchaso omwaka omuya wechiri ubero 25 nigo bono abamenyi be bunge ya Kitutu Church South baboriwe wesoke na konyora chifom chipasari bunenjira yemo yo kwerobera bosio bokwigora wochi skuru nabo igo bunenjira yemo yo gochira chisemi ase ebunge yo Chasa Marita Group Alphonse Nzongo the chairman ya Kitutu Church South NGCDF to koga togote ya bantu ba minto wa Kitutu Church South ngamangana ya basari application na verification kuchakare tarehe 2 ase vituo mbalimbali like now in Kitutu Central Ward tukayabwata ase kituo kya Nyabururu abande bacha daraja 2 na abande Nyankongo then toko kenda Jatieko Ward bacha Diango ko primary school agali gege chief's office Nyakoe Ward bacha Iranda primary school amona Kioge secondary school and then Bogeka Ward bacha ITT primary alivyo Nyonga chief's office Bogsero Ward bacha St Patrick's primary school amona Iraganga primary school bantu baito bacha ne bintu bikobwati bacha ne birth certificate acha ne kibande kyumwiki abayiboli bonds amone report form working umwana wa school getari acha bakora application ya basari form 1 paka form 4 plus babata share institutions that is colleges amana universities na ensemo y'obosoeri bwe serikali gose DPP nigo bono yaborire ebigambiro gwanjirana abakegirwa bokurobekana bamincha yo kubwati kwa basegose abductions kogendera kusiekerwa erio goika obotuki gwagenderere kwenekiwa abarabo niga bakegi gose korengana barabo abakagirwa abo baise kubwato kwa nigo barasonane obotuki na kogendera guturubania omorembe na omonche omorigerera hoikoroga abu no togochgoikia omoerio gwekionga chinsa 10 asenchira yobenge kore ningo manyanga ayomo na yenda mangi no chiko yanyora asenchira yowekranu aseme ase kionga chinsa ibere ne chinsa nyecho botko bware abanga togen to skari kro ase TV yao na ogendere gochengera emegerero emerobiro yagetembe ti kobwate nchenga nyabuga na kro ase nseme manyire twaringe nere Wilson Makuria na kro ase studio ya kabere oyore konekenga chibichana kira senchira yo kirano no musubati Abigail Nyanchama na kuganerio bori saya korende hoika tutambo kumuya omuya tomerane omwakonde bye bye.